li karbi pi mande po mamo e bilongri ke chenga ko banga phansi jongji mo charvo ji e likhai si che kai se roi po ame pi vai pi mande po mala so karbi pi mande po mala e bilongri aho ke klema bando jongsi hotura bando jibang suri mo papi che chakunesi inton ko glipo alangli jongsi kroi credeta langlite arenga huta soji kopian setlo mala o so karbi arvakan tum kali ate kita ke ti tuji pusalam te asonsi empate asonsi khai ta ke virtuji khai ka chingram ji kali khai jansi go paru ke rondo khai sisi ho tur mande ge